Fáilte strategy Páirc an Phiarsaigh Glennon brothers and so Longfort like Ciannais na hÉireann in Craobh Mionúr Grád A idir an Gaillimh agus Peil Dara agus tróna réúnta deasa stad seo an bháisteach agus an Cluiche anna láidir bhí going I Rochníthe agus madan imithir feicth tamálín agus an Páirc ag fécinn go breá ceart an Ciannais an so tróna mail cúgnómar cuasaí an so agus slú fósa balúisteach gotí an stad ach ní fada únginis tús an cléthe agus leis sin tasnóid le fécint na fórna agus an Gaillimh cédór agus fuair an láidir ránathe ag an manistóir Daniel Moynihan. Leo Halloran hosnóg sa cúl de hÉireann an Iarthar agus lína lán cúl ó sa cóir le sífar ní Scaunlán Marianne Jordan agus Emily Brogan. Si even Elian an captéine gifir sé agus tasnóid Katie Slattery agus Clara Bannock I lár Páirc den Gaillimh tróna. Tá tosaid an chéad sco chomhacha bí ag fear tróna Ava Smith, Aisling Madden agus an lán tosaí sinní Niamh Divilly. Fuair an Cail Dara agus ríist fuair an láidir ránathe ag Darren Kendrick banistóir na fórin an so tróna, Sophie Knightley a hosníonn sa cúldómh agus lína lán cúil a ríist láidir ó sa cór leis a gap déana go bhfuair trí sinní Emer Clancy. Lína lechú láidir Julie Brannigan, Laura Dunlea agus Hannah Murphy. I lár Páirc tas nó ag Sarah McGovern agus Maya Doyle agus ó hibh scórálathe well bí ag fearra an lína lethasach le Ellie Kendrick anna chumasach, ní fearlístigh sa cúne agus an lán tosaí Abby Whelan. Se gachard réig don Ciannais an so agus na fórna ag iarraig na focaléirnacha a bheitá le chéile dar nó Cail Dara sa chéimh don géadó riamh nar thugad a riamh an chorann sa leotha. Tá sé dénta an Gaillimh, Champagne ní sé nuaire fad an uairhearnach siar an 2008 agus dar nó bhíidir sa Ciannais an nora agus an lábhanúachtar ag Corcaigh gortha ag an Dara. Sin bednach réiglethe hÉireann na bhíon an so sé sémas molbhahil ó Chiaí atá I bhaile na fadóige ach sa le gaith sé an fell an orda hÉireann na bhíon an so Longfort. Se slú mór ballisteach í Longfort tráchtaire agus gachtain ag súl go mór leis an cluiche Ciannais sa gá hÉireann den chéad sco sa Craobh agus sin ag súl le Caillimh úntaach atran sa I Longfort tráchtaire sémas molbhahil mar derm sé fear Chiaí a bhaile fadógan sa tráchtaire dá hÉireann leis na focaléirnacha le chéile tá cór láidir gaotha ag séide an sa I Longfort agus sin ag fécinn amach a teacht ó thaobh na lábha deise go thaobh na lábha cléidean Páirc agus is seach sa chúnge in áíir teach trasan na Páirce a an Gaoich in san chéad le agus is cosúil go méid Cail Dara ag imirt le cór na gaotha sin in san chéad le ach bhí fear camera taobhlam nevanarálum níos túisce nóair lendáil sé siúd níos luthar madan hí na Gaoich sin a bhd níos láidre a ríist agus dábhrí sin bidir cuasaí aimsre ag fiabhsú ach é sin ráite tá sé chomh fuair is a bheocha lár an gairig an so agus na cótaí agus hataí is a riile orringe I lár an tairg a réon cuma sin ag súl go mór leis a gluthe Ciannais agus sémas molbhahil inis leis an gadacha in orda. Gearrach an son go héifeachtach ag Cail Dara. Biste ag tús má leis an cór gaotha sonnatachas chéad leach an countá agus cumirt an lína ach cumad díra cláistigh an son agus obairmhá déanta ag Aoife Marnan. Isteach sa lár Lord na Pellan son bhí Maya Doyle. Siar hain sí siúd agus ríist na Gaillimh titim siar an soch an é seo chosant ach tá Cluiche feic an son agus Sarah McGovern chos a buinte de agus seansanis ag Cail Dara bitir ar an géad cúlín an so. Sin bheanna hógaigh ná Liam McGovern dar nó I héin agus a cúpla Sarah McGovern ceantas na príomh scórálathe
Tá ag Cail Dara agus go raibh further héna cúdeag atra le Ceannais láin nuair bhíon lábhanúachtar ar Longfort héna fé 3-8. Stom gúlad go é rágan fé Sarah. Céad ceann mardarm sé gimar le cór na cuihan sa chéad leach Longfort. Agus a deis cúntas Cail Dara oscailtan agus an slú a fós a ballúisteach an sa. Sarah McGovern iirecht ard agus ag a deire casa. Dír gur héh na lábh deis an son dúrh mór an ann. Chéad seans an son a mithir stray ag Cail Dara. Pelladóirí maithe ag ngálamh bhí cúpla gcóir tú agus áhairsach fa imreóirí ach gachtainna mar bhí fógrathe olamh agus an nniuúil ar thosnú an sa tránónas maithe sin. Cumhairt an líonantón ach sellh gcónaí cumáda ag fuair an iarthar bu amachá gona bhuió ag le Ceannais connachta. Hina héindigil nád a cethir. Ceann sa cailte ag a deir bhí dul chun ceann maithan son déanta go ngálamh ach sár chosanta Cail Dara agus amach hagann siad bouta bháin eile lús onta ní léon cheis fé sin smachta go háling an son ag Gaillimh McGovern. Cabhardaí os ceann an réitóra. Leis seachún Ellie Kendrick. Dullar rúthar mar chólútar an son Emily Brogan. Kendrick. Seachtí Edwina Birchall. Cail Dara sásta bheith fáinne canis. Míchéal bouta bháin eile. Trasna hain Cail Dara glóir bearna tá seansan son an ceann son a mitheisteach ag Niamh Farrelly agus an chéad cúlín aimsin sa an a scóran son ag Farrelly. Bhí Cail Dara sásta a bheith fáineach. Farrelly san nád cearta go deire. Agus cúntas Cail Dara oscailtan sa i Longfort. Sin cic amach le teacht ó Leo Halloran ó bhaile clár na Gaillimhe. Dí Niamh Divlí ar nó Drafóracha. Siobhan agus Olivia ar hÉireann Seintre na Gaillimhe. Clán ar fad sáte gúirsaí Peile an níos fearr ó ngálamh. Smachta go háling an son ag Aisling Madden. Mar chólúdar captéin Cail Dara Clancy. Sellh gcónaí ag an ngálamh an ceann son iarach Garionach ag a deire. Ag Praba. Har an lína se ar fóríl. Ceann ar fóríl ag an dáhéamh má se. Bu úntach Cail Dara ag le lechanis na hÉireann a gona chorcaí. Do an eile dó seacht. Bur an daine ag súil leis an taspántas sin. Ach áir taspántas amach. Leis féic an lús atá anta ní léon ceis fánartha na scóirnaí aimsú in san chéad leach go hátha. Cluiseachtaí maithe chuirla chéile ceann eile an son isteach. Díon bhean lár Páirc an ceann son cailte ach ag a deire I bro sé amach dómh. Sigan son tá Liam McGovern tá sí plúcht a céimena sa mreis agus ag a deire an cic séir sin a dul I bhábhar na Gaillimhe. Agus an grín a teacht amach. An sa oring I Longfort. Pas gan bheith úntach ach ag a deire an lábh an ordig an réitóir agus buntáiste tuch an son. Lábh fós an orda agus amachtaí Niamh Divlí inis. Ceann chuir síos dullar rúthar Divlí. Carrick tastal better go lena sí léhi. Iling Geir Gaman Niamh Divlí an lán tosí an ceann son ag casa ag Turling Tarrant Trasnán sár cúlín an son ag an lán tosí. Sin chorram de géad bhát a tránóna ag lehéad de cúlín an son ag an lán tosí. Cic amach le teacht ó Sophie Knightley. O le mar bhrádáin. Léad tá oscailte go maith go dtí seo ná ríre. Leis na cosantóiríon verticach an tosaigh den ceannsa agus smacht agus glanta go mar ach ag a deire. Isteach san áradáin agus beidh an cic taobhlíne sin a bhábhar Cail Dara. Sarah McGovern
Hogan Cansa. Love an Ordigan Raitor V. Love Mohempler Munélan Sonic and Buntosh the Fos Tart and Love like a sheet of Tadishan Sonic Maya Dial and Counts on HÉireann Trasnon. As Kyle Dara off a cooling from Tossic reached. Sníomh Divley. Lorna can anacuitas na Cluiche the Gatíshod and Gaillimh. Can Mac Hirstach and Sons Mac the Gahaling. Kate Thompson. Didn't tape such and Páirc Ryark agus pass took Ava Smith and Ish Lachelle of Bert Cousintor. Also Cora Mac Illinger Gama ag Darren Count son ag Ava Smith. On spot a chéan ag Gaulish as a for Niamh Divley and Chéad Coolín Dove. Tamid Corham reached. Dakar na fór na scarú Tony Chéile in na nómatí luahan sa. Ifa mar na an ish ó bhánúd. Cluiche doing Raitor agus an kick Sarah dul over na Gaillimh. Seamus Mulvihill can éfog chun Tosaigh Písín comá. Begánín de chúl caint an son i teacht agus ag Dara. Cúpla céim sam reis ag an Gaillimh agus deisicá dul ar an ansaí boutáin eile. Is Eva Bard ó Bhearna. Achtaí Ava Smith boutáin eile. Cad é mar chúlína fuair sí cúpla nómad a hen. Glóir mar thuirí an Gaillimh ag lorg na Peile chortha maithí sin. Passion begánín róada agus ag Dara. Squealig Kyle Dara leis agant an dul HÉireann lína Derrig an son an tarna counter fóríl. Agur clár na scór na fór na chorram gá chúlín an taobh. Julie Brannigan reached. An gic amach reached past Cluiche go dtí Ellie Kendrick agus spás na Páirc ósa Cora Macansá. Cluiche an son ag Kyle Dara tá sé ag bog go maith ag tús na himmartha. Loose onto Níl Ceis ní fearlí for sé cúlín manís túis go blocáil úntach ach ag Dara. Cluiche feice ag an Raitor agus beag an kick séir sin a bháfar Kyle Dara. Is Lia McGovern an dul chun an fel a dheimsiú ach an dóga sí hain nó an cúpla Sarah sinní cheist fága sí fé Sarah é. Ceann gar tóca an a hiiscint atra ach ag Dara an Raitor ará tóca an spotta. Panós ceann agus an tála an tarna seansa dheimsiú chun an kick séir seo hógant. Nis deis ag Sarah McGovern an ceannsa HÉireann Trasnon. Cluiche agus ag Dara. HÉireann Trasnon ag McGovern. Cancel na mihir stríon gic amach Shelley Fernash and Kyle Dara Dishans are cool! Agus tá cool! I'm shag Aoife Marnan. Oh, and kick amach a mihir stríon son ag an Gaillimh. Marnan chun tosaigh den ceannsa. Agus denómad cool úntach ag Kyle Dara agus an gaiachs na seolta nisicá. Anna Irecht ar fad an son. Rísneir van Cousintor réigh don chiicamach. Marnan a bhí chun tosaigh. Agus ag Dara báilte an angach. Ceithre chúlín atra ag tús na himar inis Kyle Dara. Teacht boutáin eile. Ceann sa tras na chúl tá Beartown. Agus a rís costan na Gaillimh a beidir ar fud na háte le cúpla nómad an nús an cúil sin tris geta fantasta. Rán na golóir Kyle Dara dul saoil agus an álann sa. Éasca go madómh deis inis ag Liam McGovern an count son imethe isteach. Agus se HÉireann Trasnon a ríist. Scór má Helen son ag Kyle Dara. Cúlín in a seatra héine dó leistigh de gráinómad ag Kyle Dara. Leis sin kick amach. Gur gaibháilt an Gaillimh tá Ava Smith. Brú irthaí ach ag an Dara.
Réiteoir chun an líró de lorgus tócha agus fellach a an ard idir bhart. Is tróna áling gréine agus stad seo. Seo búta an ngálamh Brendan Naughton. Scórna sé tastála chu tris héanaan dó scuilisteach go maran son agus deisinis ag Ava Smith. Rís cinnta níl marrán rán a leistigh ag an Dara ar in léhí an fell chur seachtí Kate Thompson ag cur Cluiche an son. Thompson amachchan só, spásan só ag an ngálamh agus ag Ava Smith. Dúnta síos go maran son, deisiríist ag Kate Thompson an ceann son ag casa áfach agus an tríú iireachtain is ar stréig an ngálamh. Amach le teachtú Sophie Knightley. Fad golóir leis ceann son agus i ggéirigh churcha fada le Aoife Marnán, i dhéimse an cúil agus an ceann smacht de gáling agus Cail Dara ar an móthir bouta bhain eile. Teachtí Liam McGovern tá tusa den chéad scothir fadan sa i Cail Dara tróna ach búte go maith agus go héifteach go sigan son ag an ngálamh. Brendan Naughton bouta bhain eile teacht amach an buntáistá Táirtin son ag réiteoir de. Go dtí Katie Slattery. Se níos fear ó ngálamh a caiisiú tura a bheith ar an ansaí seach an pass dúrnach an son a mithir stray agus an buntáist Ceannais ag Cail Dara agus Ellie Kendrick. Réiteoir ríis a tart buntáist an son. Agus isteach sa lár. Cail Dara cinnte níos fear túsna himran sa deisinis ag níomh fearlaí fuair sí cúlín má níos túis gan pass sin trúr cosantóir ach fós aríonn le Cail Dara imar dá gcuid féin a dhéimsiú stig ann. Abby Whelan inis. Blochál má déint an son ar Iarracht McGovern agus an galamh teacht amach paiste má imar an fell dul ó ceann na Páirc an sa i Páirc an Phiarsaigh Glennon Brothers agus seantanis ag Ava Bard. Din Cluiche. Pass sin go dtí Kate Thompson. Agus níomh Divlíon is ceann cur síos agus a dul a rúthar bouta bhain eile fós a dul Divlí don Gaillimh oscailtíonn sa Iarracht ard ag casa agus ag a deire stop ar an líana an son ag Sophie Knightley anna obair stig an son ag cúlbar a Cail Dara agus glanta go maithríiste an sonnacha. Is Abby Whelan. Pass sin a mithir stray agus go ar náise an ngálamh agus an deise go siúdan is dul ar an ansaí immert anna oscailtar fad ón dáhéamh. Sífar níos scaun lán. Chum an Míchéal Brannach a teacht amach leis a ganson ar neistín scan lánach. Ava Smith. Rís dígras an immert Cail Dara son agus a sin fuit ar náis bouta bhain eile. Cluiche feice ag Séamus Mulvihel agus an buntáiste sin a dul I bhábhar Cail Dara bouta bhain eile cuioine go mbeidh Cail Dara gimmert gona bhan chlár ag le Ceannais idirbheánach na hÉireann an teachtain se chuúin go Páirc an Crócaigh má se bliain bha de Cail Dara sa fell agus tá si de gírig an Craobh sa Hartlód an géadúir riomhan sa tróna. Sort gadíocht an son ag even Elian sin I captain na Gaillimh ó Uachtar ard. Is Kate Thompson. Could bhd an fellaché go dtí seo tróna. Cluiche isteach an sa níos fear ó ngálamh. Smacht go háling ach ní léon cheist son Cluiche ar Ava Smith. Agus kick séir ag an ngálamh. Ben den ómad ón scór dearnach a fórdar sin cúlín I aimsigh Ava Smith chun cuasaí chotharmú gá cúlín an taobh ach ó chuine le tá héanadó aimsithe Cail Dara cúlíní ag Sarah McGovern agus Liam McGovern agus an cúl úntaach son ag Aoife Marnán. Leis Aisling Madden. Derek Kate Thompson.
Pass Garrett an son agus beidir goil oscailtaí an son ag an ngalamh an ceann son imethe isteach agus Sathairn trasnán sin níos fearr scór has to go ha. Fear na leid go dtí ceithre cúlín. Between the Birchall. Ellie Kendrick was an Saoirséalaigh. Cyn to lose these more instant tossa he Cael Dara Captain Godisha. Dohan am a fós le dul instant clethe. Anna chosan taríise gan ngalamh. Clara Bannock á gur an ansaí agus ríist cinn tú níomh divlí clúdaíonn si anna chuid ar fad an Tráchtaire agus ag Dara an timór lár Páirc sinna Katie Slattery an galamh an eise teacht agus breúir Cael Dara titim siar agus é seo chosan an a ruúthar dhéanamh ag Aisling Madden chosan Cael Dara an tá féhrú Madden fós dul chance an tar cool cad é mar cool ag an ngalamh Archar isteach sa líontán Lanshi agus níor rud amháin ar ainting an son ag Aisling Madden a ceol a bhaintas an angach sin mar tá déanta níl atra I brab na súl ach an bhearna is lú cúlín atra héna ceithre le héna trí. Sár chúl an son ag an ngalamh. Nis dúiseog sé sin Cael Dara mar idir déanamh go má ribh sin ach an cúl sin go cinnte Tris get a fantasta. Deis an isir an David ar scór. Ceann na mithe isteach áfach ach ag Dara. Raibh na lámh a clé agus an tarna ceann ar stray an son. Cúlín atra an so héna ceithre le héna trí. Untitled ZuCar Mionúr na hÉireann na Mionúr 2023 Cael Dara Tráchtaire ríist. Arlí Cael Dara sinna cumáda gcónaí agus sin ní séar McGovern. Slú fós a balúisteach an son anna chosan an son ag an ngalamh ach tá mar thór Cael Dara sínt an son í Ceannais na costa agus se chuaigh arís Kate Thompson. Gadíocht an scoigh Julie Brannigan agus seileamh go mar Ceannais ag Cael Dara. Sleamhnisteach an son go dtí Liam McGovern cúlín únta go cin níos túisce iling níos scéir a gcónaí ansáid McGovern. Siad Circalú agus Tráchtaire níos Sarah McGovern le chúpla. Tras na héin siad a ggéir smachtú an son tá Aoife mar nán ach tá coscóiristeach an son go mí leach go dúr an réitóir. Gus beag an cic séir sin agus faoisimh don Gaillimh. Mar dúrm cúpla fánar a fós a balúisteach an son dtí Longfort. Mail cúg nómad ag tús na himar an so de bhar slú a chó mór a bheith teacht. Ben nómad caite agus sa clethe an a hangamh ar fad go dtí seo tránóna. Smachttín clíán ceann sa smachtathe Brendan Naughton ó annach dún. Muí na galamh ag fiabhsú níomh Divlí. Clún Byrne. Divlí fós dul tríd an son Cowardy tá deis pass a Hart an son agus chance an so ag Madden ar cúil an count son a mithe ag Dara. Ar fóríl ag sé tamlín ar an muir é sin a rógart ach an carú ceann ar fóríl ach bhí seansúnta eile an son ag Aisling Madden ar chúl eile den Gaillimh. Fan an scór mar bhí héna ceithre le héana trí agus an kick amach le Sophie Knightley de Cael Dara. Ceann Garrett, Zara Hurley Balú.
Edwina Birchall. Planetá Cail Dara an féile bhog a chum mar agus gur féidir go dtíon taobh eile den Páirc. Sarah McGovern ar ríist. Leis an níomh Farley. Farley fós a dul. Leis an dasóg an count go halíonnta hÉireann trasnán. Tarna cúlína cisiúd. Agus Páirc atra about bháin eile. Céad leatá dul chó topic an sá. Longfort, ar nó na Cluiche Ceannais ar fad, sna Mionúr siúlinmh, raing A, B agus C, ach tá mídna ar fad a díriú ar Cluiche Ceannais an Gaillimh agus Cail Dara agus chun níomh difilí. Anna felladóir leis a dasógur Dave Sutton, Páirc ach díreach, beagán ar héamh na lámh a deise agus an cúigú ceann is ar stré. An díon is a teachtaseach ar hÉireann na Gaillimh, sinna ihre 27. Lauren O'Donnell agus ag fágan na Páirc an son is dom gur ihre de Ava Smith ó túm agus fuair sé cúlín má. Substitution on the Galway team. Lauren O'Donnell replaces Eva Smith. Má se, ben bhór na trochnach na Páirc, Lauren O'Donnell istigh ar hÉireann na Gaillimh agus beagán fé bhain denómad fácha sa chéad leathan so go chúlín idir na fórna dar nó banistóir na Gaillimh sinna Daniel Moynihan thug sé ceithre bliana I gceannas ar hÉireann Seinseir Cail Dara roint bliantachin agus ana golóige ar cuasaí Peile I Cail Dara agus dúirt sé nuair bhí sé ann ag an am bhí sé ag fearr ar an bhuireann so a bhí teachta níos so fé cardig fé séidig agus bhí tráchtaire sna blianta sin agus sinníon cúis go bhfuil siad sa Craobh sa tránón an ceanta go cliste seach sa cúne. Cail Dara glórig scórna go bhfuil a rih lehamanta dar nó chuoinnig de gimmart le córna chuí beidir nach rih có láidir as a bhí nuair hosímar ard obair déint an son ag Ellie an captain na Gaillimh agus deise go teachtamach bouta bháin eile. Leis sin níos fearr an Gaillimh. Céile ach Aisling Madden. David Ward in ish. Passion. Begánín róáda agus Shellef Harnash. Cail Dara teachtamach súbhnach agus go compórda an son tá Laura Dunlea. It's réist féchar an lús táá ach an pass dearnach sin ar stray an captain a ríist an áda hain si agus ansaí eile is tosna go dtí Kate Thompson. An a felladóir se hí. Bór na trochnach na Páirc a ríist. Agus Brendan Naughton in ish. Gaillimh garú stachan son agus beidir go seansan son ag Katie Slattery ach ag Dara cinna tócha dul Sheeran son agus ag Dara Kate Thompson. Gaillimh fáinne leis an ansaí seo Siún McGovern ó bhearnach an count son a ríise seachtaí lámha fullbára Cail Dara an sinní Sophie Knightley. Sin dinta fé rós chéad leach ag an Gaillimh agus compórda hagan Cail Dara amach leis a gceann son bouta bháin eile Shellef son ag Edwina Birchall. Bogad go mar a ríist raig agus fánartha ag Abby Whelan scóra chrothú más féidir Whelan fós dul Cardaí pass amach an so anna obair ar fad agus cóhiiscint úntach ar fad ag Cail Dara chéad le leis an cetógan count an a meisteach ag Aoife Marnan ach ag Dara intar ar a gceann son agus ar fóríl. Leis cúd nómad nó mar sin fágus chéad le. Lábhanúachtar Cail Dara ach tuige siad go maith gur buntáiste na gaotha chéad lecha seachún Kate Thompson feicála go más an immert oscailtí in ish deise an onadí sinní Lauren O'Donnell seansantá ag an Gaillimh agus siar a hain si go dtí Eva Bard agus deis cé an council ag casa ó ag Dara díreach las mod an chúile an séú counter fóríla an Gaillimh
A contour to Sigan son, agus Shillah Shaka Margaret Lauren O'Donnell. Kyle Dara bitter of it, Nice. Cormio have Cossanta. It's got an irritant Spórt Hard, Nish kick him at guard. Zara Hurley. Winnig Mohammed Coher McDurn a Himmer go make a Himmertic Tastal when the four in the Scaroon. If again am Brescia, no Aon so Trachnoon, not go make a Himmert from Gadin and Sheila Diog. Den V Moscow, Ish Aruer Irin Kyle Dara. Tá Heidi Lines a calf Ivra Fiha. Agus I Tráchtaire or Barkanish. Agus ag fog in the Páirc is stolen. Give me again second. He hot Trish and Fork Gogan to stolen over a shocked Hannah Murphy. Thought Miha Masha. Aru Dinta again do haves Chéad Lahans up. Abby Whelan. Straks Lawrence on it. Smack the calling. Ag Whelan and Canson Chora his stock. Agus Imaha Haran Trasnan score via Tastal Kyle Dara. On the era, he'd got for cool contest reached. Burtown, Kyle Dara, and Tonadi thought Derek Takashak Dinaco, Heidi Lines. They get Derek Hamach, Haran Lena, he's fung, Agus kick Tave Lena, Kate Thompson, Agus Ngalev. Prabba, a good brew, Mach and Sundan Galev, Agus Eva Bar the Tráchtaire, and pass took Uhi Desh on Son, Ag Ngalev, Tre Shun McGovern, Agus a Shin, a Casa, Agus a Casa Lashig, then Kuila, on a Coolin on Son McGovern. Coolin at reached. Galva Creek no Galader Chéad La. Dashin Lauren O'Donnell. Doesn't ever attack the mark. Shall Gonia go O'Donnell. Agus Dara didn't Tastal can pass a heart. Agus Shani Kate Thompson and Valloig. Agus Hosnoig Ouncy about one Ella Dove. Can so well can Conturtuk Moss Federal Shelva Value. Shin Murtha Dent. Agus Vertical Deshig Madden or Coolella. Tashi Pluk the Shigan Son. Agus Egadera and Raytor Rog or Kick Sayer of Egg of over Kyle Dara. Fuish of Dove. Shigan Dolishach. It's nobody Dernick as Chéad Lahans saw. Zara Hurley about one Ella. On counts on a Meher Stray, Kyle Daragus, Brunton Shell of her Nashty Kate Thompson. Papa Fail Gostoka, Agus kicks there a dull in a quinga. Ima shocks no Dernick. So Agus and kicks here Shin Kyle Dara gone Atra go Hulin Hena Shale Hena Caher. There will be at least 2 minutes. Don Omond na chur leis an trucha ag Durin Chéad Lahansa agus in the cool dar no Aoife Mornan and Chéad Cown Kyle Daragus na son Ashling Madden le Hurricurt and Galev she need an dó score Luke for Inson Chéad La Kyle Dara Kirgish na Vunta Mac and son ach ag Dara Cosint on a Vahan son ag Galev agus Brenda Naughton Leave Dively about one Ella. Lauren O'Donnell reached. Lord Shellevike on her Hanashistach. I thought Kalishan son Fekahe. He can Raytor. Agus by kick Sayer. Agus Dish. Again, Olive score. Craobh. If shade in the Fado Agila Hammond saw Longfort. Should count on Shun McGovern of HÉireann. Faking to bit around the count guard a Hogan. Agus Shin Martha Jane to can pass Shin.
An bheith úntach agus ag Dara Ceannais tu Ceannais do Cail Dara tá Bert an archa Míchéal son agus go méidir go méid Cluiche tastáil. Beag an kick séir dul le bhábhar Cail Dara ag Dara agus lucht physio agus Cluiche tastáil son sin an dul seach nó méid Dernach. So in san Chéadlach agus an réitúir dúr ag leir le ban na Gaillimh an son. Nóta is tóchad den ach níos mú na aon radaile. Beag an kick séir sin a bhábhar Cail Dara. No cos an fórn seo gona Míchéal an nóras a cléthe lechanis agus an lábh an uachtar ag an Gaillimh. Go dtí seo tránóna Cail Dara be gánaí níos fear. Seo an son ag Ellie Kendrick. Nis Abby Whelan for si cúlín man níos túisce ag Lord na Pellan son tá Sarah McGovern. McGovern iirecht Garrón Eleg Turling tá ag Dara. Raibh na lábh deis an carú ceann is ar fóríil sa chéad le Cail Dara. Sin isteach na secondí Dernach in san Chéadlach. Garú go an son ag Dara, Marianne Jordan. Ach an adóg lahama an son séide ag Séamus Mulvihill an réitóir tránóna na fórna. Dul isteach na seomraí festis gan atra ach gá chúlín ag an rise. An dá chúl na scór na luachra Aoife Marnan leis a céad ceann de Cail Dara agus Aisling Madden ar 7-9 den Gaillimh. A chialín nach bhfuil atra ag an rise ach gá chúlín. Héna 7 de Cail Dara, héna 4 ag an Gaillimh fannig íling bú faintaí in chéad lethe teacht agus action ile an tarna lehan son gan bhail. Trasna hén Cail Dara glóir bearna tá Shanson son an count son a meisteach ag Niamh Farrelly agus an chéad cúlín ein Páirc tastáil beidir go leanna sí léthaí Iling Geir Gomá Niamh Divlí an lán tosí an count son ag casa ag Turling Tarrant Trasna an sár cúlín an son élan son ag an buntáiste fós á Tart an lábh ag a síos ach tá deis an son ag Maya Dial an count son Tarrant Trasna an Ráirc agus pasúntaach Ava Smith in isis le Shelf Bert Cousintor ó sa cór amach Iling Geir Gomá ach ag Darren count son ag Ava Smith on spot. Nis deis ag Sarah McGovern an count so Tarrant Trasna an. Count son a mihir stríón gic amach Shelf Harnash ag Cail Dara deis an tar cool agus tá cool I'm shag Eva dul saoil agus an howlan so Éis go gomadómh deis inis ag Liam McGovern an count son imethe isteach agus se Tarrant Trasna Thompson. Pass Gardan son agus beidir bhfuil oscailtí an son ag an Gaillimh an count son imethe isteach agus Tarrant Trasna ruair dhéanamh ag Aisling Madden cosanta Cail Dara so féhrú Madden fós adul chance ar cool cad é mar cool ag an Gaillimh. Deis inis ag Niamh Farrelly. Farrelly fós adul leis an dasóg an count so go halíonnta Tarrant Trasna háling ag Whelan an count son seoirithe isteach agus imethe Tarrant Trasna an scóir bhí a tastáil ó Cail Dara praba ag go grú amach an son don Gaillimh agus éh bar de teach tríd an pastach hí deis an son ag an Gaillimh sé Siún McGovern agus é sin ag casa
Lochland an a bhúr chun Tráchtaire. Gaillimh má beidir leanúmid rompa agus an slua ag súil leis an tarna le. Bhín chéad leach ar fad anna bhathair fad agus níl atra ag an maris a gá chúlí na cé tharaigh an chorann lótha sin íon ceist. Ag súil leis an tarna le agus an grína teach amach agus sin ráta mar dúirtma níos túisce tá sé fuair go maithan dína sit an ecalam agus tá sé dúir tríos blancéadí a tharn amach as na málaí neosta sé sin goid cho fuair satá sé cé gúla míad ag tús lúnasa ní cheapá é tá Peil ag tastálaigh sémas molbhil agus ag Dara duine ag fáil treoir ón Dhéimhlíne an feile chuirteach chuige nó tá Peil aige tá sé dúir cinú go bhfuil gatainna réig ar Dhéimhlíne agus nuair atá an cóir sin fuit na Cluiche sé ábalta cuasaí a hosnú don tarna tréimh sem mar tá déanta an feil in orda an gaillimh gá chúlín chun Dara gón gafisteach Seilibh an son ag Caildar ahrú déanta an riseacha lena míid leis an imirt le míid an son ar an ahrú sin agus an gafisteach Seilibh gcónaí ag Caildar atá deis ag mar gabhrann an ceanson ag turling te sigan so contourt an son agus ag an Dara ag sciúra pecha sús ag Dara agus an tarra sin déanta ag Caildar iver 8 sinní a lena Prizeman a teachta seach násnaí agus imid an fort tá Liam a gabhrann agus na mór imirthirí Caildar caigur gortú a bhí gceist an son agus an ceanson a mithe ar fóríl tá gáda teachta marthó an son agus tá fáine aimse céimá tá fáine caiilte ag aon duine an sa agus ag Dara an imirte leanúnta raig an sa seo chuing Caildar a boutáin eile action glóir tús an tarna tréimh sin sa I Páirc an Phiarsaigh Glennon Brothers I Longfort Ceanson a ríise teachtaí cúlbar na Gaillimh déanta go ag Leo Halloran agus seans go siúd teachtamach boutáin eile chuir na cuithe ag an Gaillimh's tarna tréimhse chuoinnig ar sin luach cúpla cúlín leis searing agus stáid seo fiú leis mó díreach síos tríd an láran san ag an Gaillimh an pas dearnach sin díreach comádathe agus beidir grach siad siargadtí diflí mar tá déantan son níomh diflí chail clún Mín clún bearn a teachta steach an son fós a dul cabhair tastáil siar hain si go dtí Aisling Madden fuair an cúl únta dómh ar 7 chéad le Céad Thompson a ríist Seachtaí Lauren O'Donnell agus isteach mar anna díos chéad le agus difriú déantan sonna cé gan éon ceist Mhuir láidir a seaí tá cic séir bút an sonna cé agus beag deis ag an Gaillimh an bhearna is lua chur idir na fórna. Sin kick séir sin le bheith fáca ag siún na gabhrann ó bhearna. Nus tá cóirgaithe cuoinnig ar sin níl mar an kicking na séire in áíre scóráil ag an dáhéhann sa tróna for bhór na scórna teachtaún imirt oscailte nó a léiríonn gur cluiche Spórtúil má tangamhachtá feice go dtí seo siún na gabhar leis a gceann san imethe steach na muir ag fearad tá siad sásta leis an iireach sin tarna cúlín ag gabhrann agus níl atranis a cúlín amháin. Fuair cailín céan an scór dearnach rih le ham an chéad scór sa tarna le hanis aimse cé agus an bhearna is lú idir na fórna. Leis Abby Whelan. Cluiche Tuach sé Hernastí Abby Whelan Martin Clíháin an son go dtí Birchall fós a dul an Gaillimh sé titim siarchanna seo chosantach ag Dara tá iireachta me heisteach an son ag níomh fearlaí an tríú cúlína go siúd agus a brab na súil an bhearna sin amachtaí Péir a ríist. Na fórna dul cúlín ar chúlín an sa tróna anna chaimhlinn tar fad. An counter an son me her stray agus lábh an ordig an réitor an buntáist á tairt boutáin eile ach an ceansa teachtamach ag Caildar ach Seilibh cailt an son í léon vantáist a bhfuil san gúil an réitor chun an fel ag léach an son agus í chahabh an áirte idir bhirt sin mar dhéananig sé agus sémas molbhil ó chiaí tros fada go leir lehan ó chiaí ar mad an jong sé sin ará leat déanta aige agus ceansa búte ag an Gaillimh.
Aisling Madden a ríist an hespáint is cóiristeach ché. Cluiche an son agus kick séir eile ag an Gaillimh. Nis deisig McGovern for sin Ceannais ar an Dave eile den Páirc. Bhí tóiste agus crainn go maithe ché ach an Ceann ar Dave sá. Bhí níos cóngraí den chúl ach tá an séadán Gaoithe sin beidir teasan ar hí leis a gceann tá. Seachas ag taobhú le hí mar bhí in san Ceannais ach an Ceann san imeisteach ag siún McGovern ag prabeiste an son. Níl an contúir glanta, Seilibh a gcónaí istigh sa Ceannais agus tá kick Éiric a brunta. Lauren O'Donnell chuirch an talún istigh sa Ceannais ní léon ceist fé agus kick Éiric inis. Ag an Gaillimh an réiteoir ag gléic mar thóir chail Dara teasna chuig go comá. Agus Floribh tucha an son ach Kate Thompson inis. Deis. Agus cúnómad catig tús an tarna tréimhs ag an Gaillimh. Dul Ceannais in Uachtar más féidir le Thompson inis á chuirsteach sa líontán ó sa cóir amach Sophie Knightley. Réiteoir dúircha cintú go bhfuil gach duine taobh hir den lína. Deis únta inis ag an Gaillimh. Kate Thompson. Isteach sa líontán agus cúlacha. Kick Éiric a don chéad scoth son. Díreach isteach san angach Míchéal agus an Gaillimh gafa chun tosaigh. Don géadúir sa cléthe. Is sin treis an Gaillimh sa Praga. Gaillimh teach bout bháin eile tá si ag feabhsúna léon cheist fé Eva Bard for si cúlaimán níos túis go pass Cluiche ibrthe isteach an son agus ag Dara siar hain si go dtí siún McGovern gá chúlaín únta go céis a cléthe go dtí seo féhrú an son an réiteoir scuile léhí an Ceann son McGovern imthe isteach sár cúlaín ag ban Phiarsaigh an son an tríú cúlaín a cé go dtí seo Tráchtaire agus an Gaillimh dulta gá chúlaín chun tosaigh I brab na súl. Dó sé le héana seacht. Nis táchtach de chail Dara beidir an chéad scór eile aimsúnta Tráchtaire. Abby Whelan ríis an Ceann san mithir straight tá siad féhrú. Spás go leir an son Lauren O'Donnell ise dar nó a bhí leagathe agus a fór an kick Éiric a dóibh agus Seilibh a gcónaí an son ag an Gaillimh tá deis agus an Ceann son HÉireann trasnána Katie Slattery. On dún mór Gaillimh glán in Uachtar níos agus táte. Cúl glán idir na fórna scóir tastal go dó ó chail Dara. Címan banisteoir Darren Kendrick an son. Cafisteach teoir chun Dave lína. Dóhan am a fáchas a cléthaá. A pasta furlávis gan éon cheiste an Gaillimh seo chun a ríistíd. Siar hain si go dtí an captéin sné Even Ellion. Rúthar maithe dhéanamh an sonnacha. Gaillimh fáinne tuigeann siad go bhfuil siad an áit fáigas tá seach dtí O'Donnell an pass a teach seach an son tá cosantóirí go leor ann ó chail Dara agus deisicha sin a glanna agus ag Darren pass Derna go mithir stray. Brunton is Seilibh a Ceannais an dtí Katie Slattery for sin cúlaín Dernach dóibh. Nis a glóir na pelle Kate Thompson a dhéimse an kick Éiric a sin go snasta dóibh deis ar cúlaín an Ceann son go hard imethe isteach. Ag Dara an seachtú ceann a mithir fóríl an son ag an Gaillimh. Curran took amach an son díreach an echalam sa fig an brunna má tá bútóirí a chuing. Snas go leor ar a gcóran agus ahrú eilans an don Gaillimh sin ibre fithe hocht. Líse O'Malley teachta seach. Agus ag fágan na Páirc an son.
Tá Iver Heindig, Eva Ard, agus Undian son, ag Cail Dara, sna Iver Fehe Héine Tráchtaire, sní Abbe Cahill, agus Abby Whelan ag fog in the Páirc. Má se na Hara dhéanamh an dá héhann sa Tránóna. Den ómad caite Sathairn an tréimh se. Lámh an uachtar ag an Gaillimh. Tar Craobh sa búta có sé bouta fad. Chéad ceann 2002 agus an ceann Dernach 5 bliain ó chuin 2008. Beg rátas fós a Cail Dara ag lechanis na bliana seo bí siúráilte. Ceann son am het trasna. Ag Darren Gaillimh ábalt níl. Si ábalt sin na aimsú. Cluiche an son agus be kick sé Cail Dara agus táchtach dómhanis. Scóirí aimsú a sa ceann. Cúlagus gá chúlí na stigí chéile son fuite ag an Gaillimh. Si chun na gaotha. Iirecht maithimeisteach an son ag Sarah McGovernach. Ag Dara fóríl an cúigú ceann fóríl in isisio. Cinnte ó lehaim an lámh an uachtar ag an Gaillimh. Leis níomh diflí tuis an siar chun sin na bhailú. Lámh an ard an réiteoir agus buntáiste tucha. Seachtaí Aisling Madden cúiltin scosí chéad leithigh Madden. Sprálíonn ceanna chuir síos agus dul rúthar mar atá dhéanamh in isisio. Aisling Madden fóst an Gaillimh. Réiteoir rá. Céimlas a meis tócan son agus gur kick séir bheith ann ag Cail Dara agus tócha go mar. Mach go fada le Edwina Birchall. Pas Cluiche de fad na talún an son go dtí Maya Dail for si cúlín más a chéad le. Tonadí an son. Cahill. Go ar náis ag Divlí. Gaillimh Tré O'Malley an son. Close a dul. Siún McGovern anna cléir fada mar siúd leis a gitóg an ceann son ag McGovern agus Harran trasná na ríist. Ard cléthe immert ché. Crinnas golóir agus cúlín den scoth ríist ag an Gaillimh. Ceithre cúlín idir na fórn an bhearna is mó go dtí seo Tráchtaire agus is sin bháil le curtha chonachta dar nó a gomórtas chonachta well an chéad lámhí cóscóracha le sligach chéna dehan taobh an son bua de aon chúlaháin a gona bhuiós tar na bhauta san bu cúlín a gona Ross Comán agus an son grad a ceart tugad a lítrim cahar fi trí aim sin lásan agus an son gleiceanis chonachta bu éis go gomach náíir a gona bhuió hina héinte glenád a cahar agus an son a gleiceanis na hÉireann a déanaí an lámh an uachtar ar bhuina chun dó cúteig gona nád an nai agus an Gaillimh a ríist a teach le seileamh. Tá si de Ceannais an cléisio náíir ó lehaim. Kate Thompson. Kick Eric a fuairsí chuir gaochs na seolta gan éon ceist. Ceann sa blochálteach tucha Ceannais ar an tairna Iireach go dtí Lauren O'Donnell. Difrí déantón ar tháinig isteach mar runna dísa chéad le. Is trúr cosantóir Iireach an fellach tar náis. Ag Dara an fell cat a Dara an réiteoir agus ag kick séir sin a dul a bhábhar Cail Dara. Trí numatí a caite sa tarn le. Ceithre cúlín idir na fórna. Páirc an Phiarsaigh Glennon Brothers. Tá fuair agus séadán láidir gaotha. Tús Lúnas na capíní na scarfa agus na cótaí ar chuoine ach anna cléithe Ceannais orthaigh ZuCar I Peil na mBan na Mionúr. Ceannsa sleánthe trí go dtí Edwina Birchall. Bhfuil seans an subéidir ag Cail Dara ar cúlan ceann an imeisteach. Stop a ar an lína bhí seansúnta ag Maya Dail. Sam gur dhearg leis an cúlpáir lámh a chur leis an ceann son. Cúla búlta go Dara agus faoi se bheith sin don Gaillimh hí seansúnta chun son ar cúl a glanta ag an Gaillimh. Réiteoir céimna san reis tócan son. Breanínacha fearing titim an son slachrílí mó éon eile an ceann tóca. Tóca rómhar a deir an réiteoir. Agus Gléise ar náis. Le tóca ríist agus deiseanis.
Cael Dara Ceannais idir na fórna anseo. Agus slach riil Phiarsaigh ag titim. Bhí go héansáis aimsir going in ó bhí fucht agus tá fucht a going báisteach green. Agus goich láidir gomach tá kick Ceannais. Cael Dara agus deis an bhear na leidú go dtí cúlaháin. Leis ní Phiarsaigh leis a gceann sa iireacht ard ag Phiarsaigh Turling 6 Carno ceann contortach Sheilibh Agónaí an son ag Cael Dara an ceann son a methe trasna chúl bhí seanúntaach ag dhuine Birchall ach a hÉireacht an son mithir héamh na lámha clé agus ar fóríl an séú ceann an son a mithir fóríl ag Cael Dara agus dín ag teisteach in aiceil an sa in san bosca mar go bhfuil an bháisteach go láidir an úsáringe an isis Longfort agus sin a dolisteach sa cara uair clig dearnach den cléthe. Canílacha ahrathe ó bhain bhí an green go háling a chuing ó tús ach aimsir dulta in olchas le cúpla nómana nús agus an bháiste go héansáis aimsir going anseo I lár an Páirc seo chuing an Gaillimh an ansaí boutáin eile diflí siar chun sin I aimsútómh slacharíl Phiarsaigh an úsáringe agus deis ag an Gaillimh dullar an ansaí na scá Phiarsaigh teacht an orda seo chuing an Gaillimh tá siad inúachtar anseo agus deis cuasaí a bhhéilú agus third féin scór eile droch canílacha ar fad an ceann son I teachta seach ó Céad Thompson sár cúlín an son ag Céad Thompson an bhearna sin síntamach a ríiste an Gaillimh agus sin ag boga anseo agus an bháisteach ag Turling an úsáringe in san bosca Tráchtaire ag iarraigh cuasaí fuama a chamád tírim agus an ceann son Harran Trasnáin ag Céad Thompson. Scór Dónaí le héana seacht agus mailbheag an isis agus an réiteoir díreach tairt deis de lucht leiis teachtasteach sé nó díag go le caite anseo san tarna tréimhse an scór martáis cúlín idir na fórna agus an Gaillimh fós inúachtar Dónaí le héana seacht Anna haspáanta scórála in san tarna tréimhse níla cúlín óháin aimse Cael Dara sa tarna le ag anna dhí máthartha leis sin ach tá ann fós acu in san cléith seachún a ríistí scóir tastáil go dóite Cailíos an son gan éon ceist agus immerthóir na Gaillimhe le bheith gléite an ann sinní Even Ellion an captain nóta tócan son agus ag go deire kick séir sin ag ní Phiarsaigh. Scóir tastáilúthe in áiríor go dóite agus stáidsead an cléthe. Seach nó díag go le caiteann san tarna tréimhse. Ceannsa imeisteach ag ní Phiarsaigh agus ag go deire cosantóir na Gaillimhe ina maistrí ceartaiste an son glanta agus deisicha teachtamach boutáin eile. Bert cosantóir an son gur go chuid Ceannais ag ní airó ag glótha agus seachún a ríist an Gaillimh an obair a dhéanamh an son ag Lauren O'Donnell agus go deire Carrick tastáilúthaí. Tuach sé mac ag go deire go dtí siún McGarvan cad é mar cléith tá imreacha siúd ach tá Cailíos an son feice ag Séamus Mulvihil agus ag go deire an kick séir tucha boutáin eile don Gaillimh tá siad an ád faith agus stáidsead an cléithe. Dónaí le héana seacht. Kick séir inis ag McGarvan tá ceithre cúlín aimse ón imreacht go dtí seo tránónacha deis ar a gúig go ceann inis agus an Gaillimh a chur níos fuide chun tosaach an ceann sa ard ach ag go deire ar thaobh na lámha deise agus ar fóríl an tuchtú ceann tá mithir stréig an Gaillimh fanan an scór mar a bhí Dónaí go na héana seacht. Seachtaí Jai Duggan. Dúirt me gannach scór amháin tarna le Cael Dara sin cúlín a fuair ní Phiarsaigh ar ceannómad agus trocha ó chuine le an scóráil ar fad déanta ag an Gaillimh. Leis Prizeman le Sheilibh. Fécintar
Rowna, Shelva Command rud is Tráchtaire agus deis duna Yaimsú a dhéach third fé scór. Níos Tráchtaire inis seachún Ellie Kendrick. Ceann son imithe uí an son agus anna bhrúir fada teachta seachún Gaillimh. Harún lo a chamad áfach. Cathal inis le Shelv. Habí Cathal, Carrick tastáil is lo gúil Cail Darrick thuirsú begánín an tá. There's Julie Brannigan. Bhá dhéanamh an son. Maya Dail bhí seansúntaach níos túiscear cúla chu darnó chuoinnig sin. Ceann cúigar stray Shelv an sonach ige Dara. An Gaillimh láidir istigh an son ag cosint agus glantamach go fada le a lí seo Mali. Leis breúir an Cail Darrick titim siar chun seo cosint. Lauren O'Donnell boutáin eile. Táime goach a gcónaí an so agus fénomid Sathairn tréimh se bút ar náise Cail Darrick in áiríar scór agus cool beidir hastíú agus stadse an clé blockálta ríist agus Shelv ar náis ag choirithe chunachta agus an Gaillimh teach go tréin agus go láidir. Aisling Madden anna cléir fad imreacha siúd agus coolúnta sa chéadlein ceann sa blockálta agus ag Dara Julie Brannigan. Dín taobh sut an Páirc. Rina Birchall. Tríocht éigen ag tastóla Cail Darrick ní Harrington náis in san cléthe. An Gaillimh ag náirtú a gcónaí an son bháiste go mbeith an Green a teach go héin sais aimsre in san tarna leathan sa Longfort ach anna cléir fad ach an Gaillimh agus stáid seo níos fearr, níomh dibhlí. Kate Thompson inis. Captain sin Even Ellion. Cinn tú muín atá nimmert an Gaillimh agus stáid seo. Dara ceann san na fiocha ach airíonn lóthaigh Dara. Mac ríistí Kate Thompson kick éiricha sin in áiríar a choscail an bhearna mór atar san tarna le. Lauren O'Donnell. Táime goach an so. Och nómad agus cúpla second fágad de gná ann. Cail Darrick fell sin a gáiltar náis. Madden a ríist. Katie Slattery fuair sí anna chuaillí níos dúcha chomá. Céimeann son banisteoir Cail Darrick rá caiisibh an fell a gáiltar náis caiisibh Tráchtaire an ansaí. Tá ann fós fáca ach ní féidir ligean don Gaillimh bheith dul saolas an aul agus saolagus an aul. Leis Líse O'Malley ríist. Líis an son feic ag an réitóir agus kick séir eile ag an Gaillimh. Tána cinnte go bhí siún mac ábhar na hógaigh. Leis ceircúlín go dtí seo trónónnig McGovern. Gach scór táchtach ag an stad seo an cléthe. Búilte go maithe cé leis an luair agus léir an count san a bheith tóiste go maith an cúigú cúlín trónóna chéad ceann ó kick séir agus Ferris bar na Gaillimh a sínta macatí sé cúlín inis. Rihan Rosh ag an Gaillimh agus stáid an cléan ceann mithe isteach ach ag Drisleáin sé sé chosantóir an son ach an tá an son Sophie Knightley sin na smachtú agus airíonn le teach amach bouta bháin eile. Cúlaigh tastáil ó Cail Darrick agus stáid seo seachún ar an ansaí iad. Ceannar ag tastáil chun lámh chuir an ard agus go dtéigeann tí dhéanamh ach cíann tú ríist an dígras atá nimmert na Gaillimh an tá siad láidir Cail Darrick clé ceannis na bliana se chaite a gona chorcaí níl fánar Craobh na bliana sa chailún bí siúráilta seachún níomh dibhlí agus a ríist Líis an son a deir malbhahil fear chéirí. Spórtúil go maith in áiríar an sa trónóna. Sé nómad agus
Turn the big nobun to go down Coot of Gerta Choma. Shanson ship McGovern. Solace and Leigh Hurrider na Forna. Leishachan Ericht. Should McGovern. Oh, either go Corlick had the energy. Dara Irene Low, Shilva Kamada, Stigginson, I guess thought Desh, I go Mali and counts a block hole to Sir Cousin to Stigginson. Kyle Dara, I thought they can feck again Rachel to Cluiche, that's all Koma. I thought kicks here, Brunt Koma, hÉireann Oliver Stigown, I guess big Desh, like Shoon McGovern, Arish and Count Sunny's Fossa. And Town McGamacht to go Nishing, Imeshtaks Cooig no Modernat and Cleha. Shea Coolin idir na Forna do Dela héna sha Queening ag an Risha fi Kyle Dara Coolin contosig ach smacht agus Ceannais domlán Sathairn a tréimhse ag an Oliver Corsi Cluiche is tastal ó imar Kyle Dara Desh, about one Alex Shoom na Govern. Na Claire Fad Immerhead Trononike. It's coming a massa egg and Nalaviga Stadshaw, Keranomad Falka, Bjorn Razum to more Atrig Stadshaw, Shekulin, Desh and Shachtu her Atrig a Shin Dirk Marata Jenta, Egg Shoon McGovern and Sheu Kulinica Shood. Agus Keelin Shin go will Shacht Gulin Glan, Idrna Forna, Doa Hain Diglahena Shacht. As an Talma gemacht Kyle Dara Fos gan ach score a one Sathairn a tréimhse é sin Keranomad agus Truchabek anna Yimar fadar hile sin. She did a couple of score Yamshu can cross knees far a chur Clarna score in Meshachan Sungadi Maya Dial. Vishan Stern over cool a Coquiniger Shin and Love and Ordig and Ray Tor. Ron again Funtosh agus Keelin Shin. Make Buntosh agus kicks here Kyle Dara. Nishin Keshin Darshid Fay Cool, no Meshid Sawston Coolina Hogand. On time of Gamak, Dr. Shacht Coolin Atra. I guess that's a. She counts on Mehesh Stark, I guess Harren Trasnon and Son Igni Farley. Karu Kaunik Shud. Werner Nashti. Go Cool Bout one Elegus. And Son Tarna Coolin. La Ig Kyle Dara. Zoe Dugan replaces Roisin Reddington. Son Dinta Bout one Elegant Olive. Replaces Emily Brewer. Nidig Nasa Daly over in the Trach knock na Carhard Tach the Shaka in the Gallava. Going on with Galed to go on focus the kid knows the Tarnala. The Shea Coolin Idrna Forna will chach the near doig. Miru took a Kyle Dara well Mata by Cool. A one air Lidic Tastal Shelevanson. Better go Spragging and Coolin Shin Eid and son of four Ní Farley. Dollar son Abigail Cahill. Cahill a pass. Clish the stock and son of Ní lying down. And then fell a value. And Gaillimh attacked the Macarish. About one Ella. Talma gemacht. 5 gone home to Glennon Falka. Shea Coolin after coming to Massa. HÉireann Olive in our ear Stadshaw. On Haspontus Dara Laha. Egg for Daniel Moynihan. Ashland Madden, Sor Claire Fadim Herke Tronona, Cancer Comer Dunlina, Irene Leahy, Chamad Lashtig, Acta Kalish and Son, Agus Sanks the Dream Fitter, then they can tell it, Sheenton Son, Le Crown Pishtig and Son, nor Husnomid by Kicks there, Over Nagalov, Agus and Taumagamach, Shingashaks Nomad, Dernach, the Ganoams, Tarnilahanso, Agus coming at Massa in Nori HÉireann Olive.
Crampus look fós a chuirteach imar na Gaillimh an réiteoir well níl se chun ligand de éon chomhlaid mórrán dul aig agus fánar leanúnt le cuasaí ansá. Kick séir I bhábhar na Gaillimh agus Kate Thompson ag iirecht ard tóghaigh Thompson ag turlingt go contúirte go stig an san agus imimeisteach cúlaigh an Gaillimh. Cúlaigh an Gaillimh agus well níl cael Dara mórrán sásta ach tá sé meisteach sa líontán Kate Thompson níl is go an bhór den éig an teanga bhá leis ach tá sé meisteach sa líontán agus sin inis mar cléthe négúlí natra 3-1 a gcuine 1-8 ag 4 na himrithe cúl ihre 3 ag an Gaillimh. An Hóréile Síntan son agus a Cluiche. There will be at least 3 minutes. Trí nómad damcút of gortathe. Fácha in san cléthe. 3-1 le 1-8. Is bhfuil cúl in Cail Dara sin íon ceist. Níl mar tá anna chosant go Joe ag an Gaillimh an son agus iad teachtamach bát amháin eile. Tríim heisteach go dtí amcút of gortach an cúl sin. Tréis an Gaillimh ágan go compór de chun tosagan son. Níor bhéon ceistin áir ar fé. Bhíidir go maithanúachtar ach iirecht ard an son. Isteach ó Kate Thompson agus cúl ihre 3 ag an Gaillimh. Sé bhan cá nómad den amcút of gorta fácathe. An Gaillimh in áit únta chun an Craobh Hart leir ístan sa Tráchtaire. An Dínis ar na Gaillimh. Agus ráhéanamh inis go déanaach sa cluiche dúireach deise Hart imóirí Tráchtaire lá mór den Gaillimh. Agus iad chun an Craobh sa a bhúcant an 7 nuair an sa Tráchtaire. Lá starúil dómh Caildre Craobh na bliana se caite. Ach tógadh siad an Craobh lo go dtíon Gaillimh Tráchtaire. Cail Dara trí go dtíon Dara an Canson is sleanú isteach ach an obair son ag Leo Halloran ag fear agus deist an Gaillimh teachtamach a ríist. Nómad amháin atá fácha 3-1 le 1-8 agus Cluiche an son feiceigh an réiteoir. In áíar ganna gá chúlín in Sathairn lethe Cail Dara smacht domláin ag an Gaillimh ar cuasaí agus an dá chúl an chéad ceann kick éiric ag Kate Thompson an tarna ceann iirecht ard ag Kate Thompson an turling seach kick séir an difriocht mór atra ag deir na himrithe. Seach an Gaillimh bát amháin eile. Táim Gaillimh a caite, secondí atá fáchan sa réiteoir ag fear ar an ordóir. Ní fada go séidigh sé agus be céúra go cinnte ag maintar na Gaillimh tríis anathe spántas go háirithe sa tarna lehansa I Longfort. Is níomh diflí. Fella chamád agus beidir go méid oscailt éigent ar seans ar scór amháin eile rih ar na himreach an pass son. Gan bheith úntaach ach ag deir éiríonn lotha sellh chamád. Kate Thompson a ríist. Sár cluicheach amach mar ag Thompson. Tráchtaire machchan so gan éon ceist. Lauren O'Donnell. Siar a ríist agus an 3 nómad an amcút of gortathe caite an sa Longfort. Is Zoe Duggan. Bailí clár na Gaillimh. Can so good ar neis Cail Dara beidir goil seansa go déanaach trot níos fear a chur clár na scór ag a Dara réiteoir agus Cluiche feice ach tá go déanaach an amcút of gortan sa. Tarfa sin na dhéanamh inis ag Cail Dara ihar 9 go teachta seach sin na cuimhe bagnal agus fágan na Páirc an son is Ollam Julie Brannigan agus ihar 52 teachta seach chomá sin na cuimhe Egan Honad Sarah McGovern. Now you're spoke to free to the sin. Agus stad seo agus ai gúlín idir na fórnan sa. Kick Sarah Cail Dara tá cinn go bhag siad a seach sa Ceannais an ceanta.
Count guard. Reached Ard Cousin go Joe ag an Gaillimh agus leis sin an adó Geirigh séite ag an réiteoir siad an Gaillimh Craobh ZuCar Mionúr hÉireann 2023 Sortha spántas tugad lotha in Sathairn tréimhse Bhíidir chun ag an rise héna sé le héna cethir ach smacht go thomláánna chur cuasaí Sathairn tréimhse an dá chúla teacht ó Kate Thompson in chéad ceannar sé nómada agus trucha le kick éiricha den scógus an son an scór dearnach sa cluiche ag Phiarsaigh himrathe ceann ard hurling isteach agus thugisteach san angach ag Dara a chilín búd den négúlín ag Dara ag an Gaillimh Craobh Mionúr tugad leo don 7ú nuair sa tránóna bútead an céadúir 2002, 2005, 2010, 2013 agus 14 agus an óiarnach rive an count sa tránóna in 2018 ach le Sortha spántas in jobh an 7ú gréibh ile éireann ins na Mionúr Rang a tugad leotha agus ní fad inis go mrunfaí an corn an captain Dír Canachaling an sá agus an captain ó Uachtar Ard ar nó Even Elian Cléma imrecha siúd de meas na gosantóir agus chéige meid Tráchtaire na tosathe agus cléma imrecha siúd an sá tránóna Personnel, please come back to the field. Bhí Ard Personnel, please come out to the field. haspántas ag na cosantóirí chomá agus Cluiche Nis ag tastáil mar bar chomá de imthóir atá sínta má se Drama galore ag deir na himreann sá agus ban chail Dara sínta súla goin nach aon rud ró chuna atá gceist ach maintre na Gaillimh a deis go siúd an céiliúra a dhéanamh an sá tránóna cad é mar haspántas Sathairn le cuoinnig chail Dara in Uachtar agus iad gá chúlín fan tosig ag le ham héna sé le héna cethir ach Sathairn le sin furlámhas omláin go cinnte ag an Gaillimh agus tá spántas den chéad scód tucha uatha beisiad ag céiliúr ní léon ceist ar feadh tamil fuair an úntaach ar fad me gaiisteach le haglah a dhéon Daniel Moynihan roch na seachtaine agus bhí sé árá go raibh obair úntaach déanta sa tréáil tamilína nús agus an rion son le feiscint ar an taspántas go thorann san tarna tréimh sin sá san bua tugad leotha go héasca 3-1 le héna hocht agus cógáird agus leis an Gaillimh ach tá Cluiche fós a chur immerthór Chail Dara antá agus mailbheag dá bhar son ar an runna As man rud é tá immerthór Chail Dara ar neisiir na cosa i dtíanaan beáín búr an son ar feadh second agus maithé sin tá sí ar neisiir na cosa faoi sibh do go hainge agus deisianis má se ag an Gaillimh an captéin na Cluiche an ann cúing sinní Even Elian ó Uachtar Ard agus ní fada go runfaí an curran hÉireann sá tránóna Will the captain of the Galway team please come up to ag the Lorg station? captéin na Gaillimh agus tugamíd sus ar feadh second agus caiimiid an camera a chasa mór haimpel agus an son beag an brunne ar fada going an sá bio ar YouTube TG Cahir.
Captain na Gaillimh níos teach trasna chuing. Agus Uachtarán cum Luchlas Gaillimh Míchéal nátan tír Ceannais réig chun an brunna dhéanamh captain búcach na Gaillimh agus anna lár fad dómhan so Tráchtaire. Tá spántas úntaach utha agus iad a bheith céilúra leis an tá spántas sin agus an bua agus an Craobh don 7ú nuaire. Tím anna céilúra dhéanamh híos na tiisiomóirí clán carda immerthirí club go hainge chósásta leis an mua sin. Bhí lábhanúachtar Cail Dara cuioine ag leathaim ach anna spántas Dara lethe in áireach an Gaillimh agus dábhrí sin Craobh Mionúr tugad leotha agus an captain inis a duine bheith slí trasna chuing an green take amach tris go héanáis aimsir in Sathairn leis sin. Beag anna chéilúir go cinnte ag an Gaillimh sártha spántas le héadí McGavran agus na cúlíní úntacha fuairsí siúd. Kate Thompson a bhí arás an down agus Aisling Madden comá le cúl más céad le ach dúra comá bhí na cosantóirí dóibh agus iad a bheith chósásta céilúir dhéanamh ar an mua sin. Is golóir céilúir fós éanamh ag an Gaillimh. Duna rá nachil an bhfuil an chorann utha néachair ach tá mé cinnte go bhfuil sé tastáil utha agus iad ag fáil fé réigean is le teach trasna duna amach chun an captain a bhallú agus mar níl sé éasca nach irid ar Cail Dara ar chailann tú Craobh nach do mar Páirc agus captain na Gaillimh is gléitead an trí about it tá mé cinnte third time lucky mar darn siad go dtucha sí le chuing inis agus go méid an chorann agus an céilúra ag an Gaillimh. Ceannais Peil bhí anna bhain ar iarsa céad le ach Sathairn le smacht ag an Gaillimh ar cuasaí bhí níos fearnaí léint out fé. Tá spántas má fuair an anna chorm ar fad agus mar dúirt mé an obair cúgaisteach le 7 nús a rionsal na feiscintir an Páirc an Tráchtaire chutar 8 nómad agus fethe gan scór sa clé lechanis ach ní raibh le héad an Tráchtaire idir arás an down ó héobh scórálaí agus in Sathairn leis sin ach go háirithe go leor tuiscinne agus ábaltacht na scóirne sin í aimsú. Fós gan éon tail de captain na Gaillimh. Lámúr éana mar thóir Craobh Mionúr ZuCar agus cím bhfuil Cluiche éigeant inis agus an captain a teach trasna an óráid ina lábhaice ach lá bródúil de aon duine teachta le chun Craobh agus churann ile éar na bhuachan sin mar dhéana inis even Elian chum an uachtar ard captain na Gaillimh agus an lucht lenta á leanúnta ríist an son. Maint an Gaillimh le chuinge. Catúrá anna creún thart a Cail Dara comá bhíidir anna bhasa céad le agus dólam náthigh duine beidir sáile cho láidir is a bhíon séad a gcuithe sin in san cléthe agus an buntáiste ag an Gaillimh Sathairn tréimhse agus an cumas aá cinnte na scóirna dhéimsú freisin. Siúchún Uachtarán chum na Luchlas Míchéal nátan.
Páirc in Longfort for the Zeus All-Ireland Under-18 final. I'd like to compliment Galway and Kildare on a very entertaining and sporting game. Unfortunately, Kildare today was not your day. You had 1 or 2 chances in the second half, if one of them had gone in, we probably could have been a different story. But I no doubt, girls, if you stick together, we'll see you in the future. And I do want to take this opportunity to wish you all the best. But the day belongs to Galway, and a great credit to them. Our winning an All-Ireland title. I also like to thank the management, the backroom teams, and the county boards involved with these both teams. Days like today's don't happen easy. A lot of work and commitment has been through the year to get to an All-Ireland final. And it's a huge achievement to get to an All-Ireland final. So great credit to both counties on getting your team here today. An a bhfuil le dul don dá chuntaí. Is na fórna bheith réig. I'd like to take this opportunity to thank our referee for today's final, Chairman Mowgli, and the team of officials for the role they played in the final here today. Also, I'd like to thank our sponsors, ZuCar, who are sponsors of the minor championship for the last 2 years, and hopefully they will continue into the future with us. Without sponsors and help that we get and support, our game would not be what it is today. So a huge thank you to ZuCar for coming on for our minor. Also, I'd like to take this opportunity to thank everybody here involved with Glennon, Páirc here in Longfort for giving us the fine facilities here today and for the way they looked after us. Again, our games would not take place without facilities like this. So a huge credit to everybody here in Longfort for the fine facilities, and thank you very much on behalf of the LGFA. Before I present the cup, also we have a player of the match. And basically the same goes, we get 2 for the price of 1 because it's come to the captain and the centre half back. Lech na himmerha, Sníon captain. Éireann hÉireann. Ní hamháin go mbeidh an curran aici ach Lech na himmerha chomá. Anna haspántas Sathairn na leach go háir aici. Bhí na tosad aus and down ach mar a dúirt mé na cosantóirí díre chomá. Agus anis an curran le bheith bronta. Aaron Captain, her lost Starul Don Gaillimh. Éireann Captain Gaillimh agus an Curran ordas an air sheet an Gaillimh Craobh Mionúr ZuCar na man. Gábhíl agus a feithead 3. Agus anis a rómid cúpla focail ón Captain. Foreign minor to Gaillimh. It is a huge honour today to be captain of Galway Minors and lifting this cup for the Galway Ladies LGFA. I will firstly say thank you to Dara to give us a great game as we knew they would. We played them last year and they were really tough, and 3 cheers for Kildare. I also want to thank our sponsors Supermax and ZuCar for all of the stuff they've given us all year and all the kit and everything that they've provided for us. So a huge round of applause for them as well. I also want to thank the referee, the Lions people, umpires and Longfort for hosting and providing a fantastic pitch for us today. And huge thanks to the LGFA and Galway County Board for their support. Thank you to our clubs who supported, nurtured and helped us grow as players all year round. A special thanks to our managers Dan, Nick, Enda and of course Martina. You've put in serious work for this. I don't want to forget anyone, but you all know who you are, so sincere thanks. Thank you to all of our supporters, especially our parents and families, for the never-ending lives you've been giving us, the greatest strengths you've been there for us and individuals as a team. Completely, we had to make sacrifices along the way, missing many things,
but it came to this day and it wasn't easy, but we made this happen. So we are like family and we'll never forget this moment in our lives. Cógard agus Lohan scored Derna can saw Longfort, Craobh na hÉireann ag an Gaillimh, trí a héindig ag an Gaillimh, héna hocht ag Peil Dara, sin slán go fóil agus Cógard agus leis an Gaillimh. Hen Peil Dara glórig bearna tá seanson son an countson an meisteach ag níomh farrelí agus an chéad cúlín Páirc tastáil beidir go leanna sí léthaí Illing Geir Gama níomh dibhlí an lán tosí an countson ag casa ag turling Sathairn trasná an sár cúlín an son éile an son ag an buntáiste fós á tart an love ag a síos ach tá deis an son ag maiad dail an countson Sathairn trasná Páirc agus pasúntaach Ava Smith an isis le shelf Bert Cousintor ó sa cór amach Illing Geir Gama ach ag a Darren countson ag Ava Smith on spot. Nis deis ag Sarah McGovern an countson Sathairn trasná countson am mihir stríon gicamach shelf Ceannais ag Peil Dara deis an tar cool agus tá cool aimseig Eva dul saoil agus an howlan sa Éasca go madómh deis an isis ag Liam McGovern an countson imeisteach agus Sathairn trasná Thompson pass Garden son agus beidir bhfuil oscailtí an son ag an Gaillimh an countson imeisteach agus Sathairn trasná ruair dhéanamh ag Aisling Madden cosanta Peil Dara an so féhrú Madden fós adul chance an tar cool cad é mar cool ag an Gaillimh deis an isis ag níomh farrelí Farrelí fós adul leis an dasóg an countson go halíonnta Sathairn trasná Halling ag bhuileann an countson treoraithe agus imethe Sathairn trasná an scóir bhí a tastáil ó Peil Dara praba ag a grú amach an son don Gaillimh agus ag bar de Tráchtaire an pastug uí deis an son ag an Gaillimh tre Siún McGovern agus é seall fós adul an Gaillimh is titim siirchanna seo chosantach ag a deir tá iireachta meisteach an son ag níomh farrelí an tríú cúlína cosisiú ag an Gaillimh. Céad Thompson isteach sa líon tán agus chúlín úntacha céasa cléthe go dtí seo féhrú an son an réiteoir scuile léthaí an countson McGovern imeisteach sár cúlín ag ban bhearn an son agus a fór an cicéire go dóibh agus shelf agóní an son ag an Gaillimh tá deis agus an countson Sathairn trasná ag Katie Slattery Siún McGovern anna cléir fada mar siúd leis a gitóg an countson ag McGovern agus Sathairn trasná trí go dtí Edwina Birchall bhfuil chance an subéidir ag Peil Dara ar cool an countson imeisteach stop a ar an lína bhí seanúnta iireacht ard ag farrelí ag turling six Carno count contortach shelf agóní an son ag Peil Dara an countson imethe trasna chúl bhí seanúnta ag Third féin scór eile droch an ílacha ar fad an countson i Tráchtaire ó Céad Thompson sár cúlín an son ag Céad Thompson ard tóg ag Thompson ag turling go contortach go stig an son agus imeisteach cool ag an Gaillimh cool ag an Gaillimh agus an Curran áda san éir sin an Gaillimh Craobh Mionúr ZuCar na man 2023 agus an isis Craobh na hÉireann ag an Gaillimh trí a héindig ag an Gaillimh héna hocht ag Peil Dara sin slán go fóil agus Cógard agus leis an Gaillimh